Kalmaye cahádotor gail diyódde. Islamore gail diyódde. Baba Adom óite loi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam foijjonto nobi beggúnore gail diyódde. Nobi beggúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci zoruri hotá. أو ولد صالح يدعو له. Manúic mori gele goi, iba zinda táke, iyóre amol gore fán hoboror suwab za. Ere tinnán jinis, iba tinnán amol. Yián no hoi thaim nai. Ekkán, er ekkán óilde ولد صالح يدعو له. Nekkar fua, ziba iballa dua goribo. Ze ulamaye keram ólore gail diyós, ulamaye keram ólore gail diyós de no, kalma la ilaha illallah re gail diyós de, kalmaye cahádotor gail diyós de, Islamore gail diyós de, Baba Adom óite loi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam foijjonto nobi beggúnore gail diyós de, nobi beggúnor uore zin asmani kitab cóñço boro nazil óiye, beggúnore gail diyós de. Firistare gail diyós de. Beggúnore gail diyós de. Toi tor dua, tor kessú, tor ma bafore foóñsibo né? Tor ma baf ze tará niki tor duar muhtaj, ítara en no hoó né maye, "Ó Allah, mor feçor maze uggúa ei fua ibár zagar uggúa dhura fáinna kiyóre no dile?" No hoó né? Uggúa dhura fáinna disi buli to bout malla faida óito. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Ei dhura fáinna ibár tosbih óile añára ede foóñsito. Toi Allah añára hedayotor dua gorí, tui toratori toba gorí fela, tobligot za bole tobligot za, alem ulamar hañse zaiyóre, kiyólla óilo no óilo bout manúic, awam maincór bútore, fonna babode maincór bútore, ekdom dini zat bála asé, tore, tui tor dáke ze hono manúic tákebo, ibare kiyólla atáibi, ítattú kessú táibo, tore mari felibolla. Mari felibolla. Tui gom gorí suba, tui ziyán zabi za, mosjidor boro atar gilot za, tore mari felibo de illa manúic táibo. Lekin añára ulama ókkole fotuwa no di. Añára hoitó de hedayotor dua gorón. Yá ekkán hotá. Ar ekkán óilde, ze tarár hátot moktob asé, héilla hono taalimi sentar asé, íba NGO ók, zaré ók, héilla modarasa asé, ebbe doum no farar de dur ók. Onora ei akidar kitab, touhidor kitab, torjomaye Kuran, tofsirul Kuran, hadis, sura hasore, gom gorí onora ki goró? Yar tuáñra hekmot, héçe nai, ei bekkín subai de, e hotalla onora ei inore beca beci gurutto di, dam gorí, hora hori goró. Toi ar hotá eddúr, ar noile añára hondilla loi urar né, añár tuka dhor háite añára se kalan tikku. Ei boro matar uore tuli diye, ere maincór loi hoijja diye. Zara hoijja diye, tar tuka munna hai mate. Ite ya Allah añára mari dibo laibo, ó añár hátiyar uore táki giyé. Karon añárattú Kuran, hadis bekkín asé, tai bade añára hille ekta zara gori no faille, iyan añárar córom añára horiyo. Aró manúic hille háram manúic aró bari zaibo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.